дьоммут дорооболорун үүммүт үтүө сарсыарданан олус сиэн элбэҕирэн эрэр өссө биир саҥа күн үүммүтүнэн кэлбитинэн барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Сахабыт сирин олохтоохторун биһиги уруйдуубут айхаллыыбыт. Бүгүн сэтинньи сүүрбэ күнэ сэргэх сирдэ уоннатон биэриибитин саҕалыахайыҥ Петя уонна Айта эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Оттон биллэн турар күндү көрөөччүлэрбит сарсыарда уһуктаат настырыанньаҕыт сүргэҕит үчүгэй ини. Арый оттон киһи ыксаан иин уһууннаана настырыанньата сүргэтэ арый мөлтөх булаана биллэн турар күөх экраны холбуу биэриҥ уонна биһиги биэрибитин кытары бииргэ буолуҥ. Оччотугар бу биир чаас устата үтүө сүргэни, бэртээхэй настырыанньаны биһиги оттон төһө кыалларынан көрөөччүлэрбитигэр үтүө сонуннарбытынан, сүбэлэрбитинэн, амаларбытынан сүргэлэрин көтөҕөр былааннаахпыт. Бүгүн оттон биллэрин курдук биһиэхэ олус элбэх интэриэһинэй ыалдьыттардаах буолуохпут. Ол инниттэн биһиэхэ күн-дьыл тугу бэлэмнээбитин билиэхэйиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 23, 27 градус тымныы. Күнүһүн 22, 25 градус тымныы. Илин эҥэр 23, 33, күнүһүн 22, 30. Соҕуруу улуустарга 26, күнүһүн 24, 25, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 27, 38, күнүһүн 27, 28 градус тымныы. Өлөн алын тардыытынан 30-38 градус тымныы пулаана күнүһүн 31-35 градус тымныы буолуоҕа, арҕаа улуустарга 24-37, күнүс 22-30 градус. Халыман Дигир улуустарыгар 11-22, күнүһүн 7-20 градус тымныы. Дьааҥыга 18-26, күнүс 18-23, хотугулуу арҕаастар улуустарга 26-4 градус тымныы пулаана күнүһүн 24-38 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 24 градус тымныы. Салгын баттааһына 755 миллиметргэ тэҥнэспит күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2-7 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 24-26 градус тымныы диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит WhatsApp ситимин көрөөччүлэрбитигэр санатабыт 8 9 14 279 22 62 дьэ биэриибит устата бэйэҕит туох үтүө сонуннардааххытын, чугас дьоҥҥут бүгүн бэлиэ күннэрдээх буллахтарына кыбыстыбаккаҕыт, толлубаккаҕыт хайаан даҕаны илдьиттэргитин, тэттик иһитиннэрэргитин ыыта олоруоххутун сөп. Онутон сэтинньибит биһиэхэ сүрдээх сылаас кэмнэри бэлэхтээтэ дибит таах синньигэ оттон тымныйар дииллэр бэҕэһээ раджанан тускул этэн аһарбыта бу сэтинньи ый бүтүөр диэри биһиэхэ сылаас күннэр туруохтара. Оттон хоту сытар улуустарга биллэн турар биэн градуска тиийэ тымныйа диэн бэҕэһээ социальнай ситимҥэ баарата оттон айылҕа барахсан хайдах бэйэтэ билэринэн бэйэтэ билэринэн оттон биллэн турар кыһыҥҥы күннэр тымныы күннэрэ суох сатамматтар онон халыҥнык таҥна-сапта доруобуйатын үчүгэстик көрүнэ сылдьаргытыгар сүбэлиибит. Билигин оттон биһиэхэ сибиэһэй буруолуу сылдьар сонуну информационнай сулууспа бэлэмнээбит материаллары көрүөххэйин. Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева үтүө сарсарданан. Былырыын алдьатыылаах халаан уутуттан эмсэҕэлээбит Саха сирин олохтоохторугар сыл бүтүөр диэри 5,4 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай тыырахтара. Ол курдук Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Үөһээ Халыма, Таатта, Томпо, Хаҥалас, Усуйаана, Орто Халыма итиэннэ Уус Майа улууһун олохтоохторо харчыны тутуохтара. Санаттахха, былырыыҥҥы халаантан сылтаан республикаҕа федеральнай таһымнаах ыксаллаах быһыыны-майгыны биллэрбиттэрэ. Барыта 16 улуус 63 нэһилиэнньэлээх пууна ууга барбыта. Уопсай 4 тыһыынчаттан тахса дьоҥҥо 247 мөлүйүөн солкуобай көмө харчы көрүллүбүтэ. Уһук Илин сиригэр-уотугар чэпчэтиилээх маршрут ахсаанын элбэтэр туһунан дойду бырабыыталыстыбатын уурааҕа таҕыста. Бу испиэһэккэ Дьокуускайтан, Мирнэйтэн уонна Нерюнгриттан уонна төттөрү 39 маршрут киирдэ. Билиҥҥитэ 152 чэпчэтиилээх көтүү баар буоллаҕына, эһиил 176 буолара сабаҕаланар. Вице-премьер Дмитрий Медведев этэринэн, көтүүнү толорооччуга көрүллэр субсидия кээмэйин 30 бырыһыанынан үрдэтиэхтэрэ. Бу чэпчэтиилээх өҥөнөн туһанар араҥаҕа билиэт сыаната оннунан хааларыгар төһүү буолуоҕа. Киин куорат социальнай остолобуойун үбүлээһинэ бүттэ. Бу остолобуой бастаан утаа олох охсуутугар түбэспит дьоҥҥо көмөлөһөр сыаллаах тэриллибитэ. Манна элбэх оҕолоох итиэннэ кыаммат ыал, биэнсийэлээхтэр, инбэлииттэр, айылҕа алдьатыылаах көстүүлэриттэн эмсэҕэлээбиттэр босхо аһаан-сиэн үссэнэн бараллар. Аҥардас былырыын 10 тыһыынча киһи манна босхо эбиэттээбитэ биллэр. Күн бүгүн бу остолобуой салгыы үлэлиир кыаҕыттан матан уустук балаһыанньаҕа олорор. Тохсунньу ыйга ылбыт гранын үбэ бүппүт. Социальнай столовойга. Үс сылын сылдьабын. Манна кэлэн куруук неделяҕа үстэ аһыыбыт. Манна готовый гыналлар олус үчүгэй, качестволаах уонна минньигэс ас куруук. Инновация, цифровой сайды уонна инфокоммуникативнай технология министрэ Анатолий Семенов Нам улууһугар тахсан үлэлээтэ. Бу сырыытыгар министр улуустааҕы IT-киин саҥа дьиэтин материальнай-техническэй хааччыллыытын көрдө-иһиттэ. Киин директора Саргылана Петрова саҥа дьиэҕэ экскурсия тэрийдэ, салгыы киин инники үлэтин торумнастылар, министиэристибэни кытта ыкса үлэлэһиигэ былаан барылын ырытыстылар. Маны сэргэ министр бу күн улууска өр күүтүллүбүт улуустааҕы Эҥсиэли хаһыат саҥа дьиэтин үөрүүлээх аһыллыытыгар сырытта. Оройуоннаах хаһыат аан маҥнай 1935 сыллаахха колхоз сирдьитэ диэн ааттанан тахсыбыта. Онтон 91 сыллаахтан Эҥсиэли диэн ааттаммыта. Өр сылларга хаһыат редактора дириэктэринэн Владислав Касьянов үлэлиир. Үөрүүлээх күҥҥэ редакция үлэһиттэрэ үтүө суобастаах бэриниилээх үлэлэрин иһин бочуотунай грамотанан, махтал суруктарынан наҕараадаланнылар. Билиҥҥи уустук бириэмэҕэ бу үбөттөн кыһарыйталлыылаах кэмҥэ дьэ элбэх моҕолу, элбэх мэһэйи мүччү көтөммүт иһин туора үтүө түмүктэрдээх булбутугар бары үөрэбит. Биһиэнэ дьиэбит уопсайа 300 квадрат диэххэ сөп. Дьэ точно эттэххэ 395 квадратный метр. Онтон биһи бэйэбит түөрт кабинеты ылан олоробут. Редакция биир крылону Биһиги биэс кабинеты арендаҕа биэрэбит. Ону итинник аукцион нөҥүө барыахтаах дииллэр. Вот, онно оттон докумуонун барытын эккиртэн ситэн бу күннэргэ ити арендатордар манна киирэннэр үлэлээбитинэн хамнаабытынан барыахтаахтар. Уонна биһиэхэ дохуот киллэриэхтээхтэр. Дьокуускайга ахсыс төгүлүн Амарах санаа диэн кыргыттар байыаннай-патриотическай күрэхтэрэ буолла. Куорат оскуолаларын үрдүкү кылааһын үөрэнээччилэрэ бааһырбыт киһиэхэ суһал көмөнү оҥорууга, бэрэбээскилээһиҥҥэ, оҕону сулуурга күрэхтэстилэр. Маны тэҥэ бириэмэҕэ Калашников автоматын ыһыыга, хомуйууга күөн көрүстүлэр. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн сыллата кыттыан баҕалаах элбээн иһэр, быйыл 11 хамаанда кытынна. Эһиил күрэҕи түһүмэхтэринэн арааран кыбаартал устата ыытары былаанныыллар. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан биэрибитин салгыы ыытабыт. Бүгүн оттон историяҕа биһиэхэ бэлиэ күннэргэ, бэлиэ күннэргэ киирсэр эбит. Бүгүн педиатр быраас күнэ буолар эбит. Ону таһынан оттон бүгүн аан дойду аан дойдуга оҕо күнэ бэлиэтэнэр эбит. Онон ийэлэр сып-сылаастык бу оҕолоргутун сыллаан ылыҥ. диэн сүбэлиибит. Оттон Айта дьэ саҥа дьылла саҥа дьыллааҕы сүпсүлгэн эйиэхэ саҕаланна дуу уонна бэлэх ылан саҕалаатын дуу? Онтон бу ахсынньы буоллаҕына то хайдах эрэ киһи син биир тугу эрэ кэтэһэр, бартын кыра-кыралаан бэлэмнии сылдьар дии. Оттон мин билэрбинэн үгүс дьон ахсынньыга бу саҥа дьыл үүнэр олох киэһэтэ бу буолаары турдаҕына били олох аҕыйах бириэмэ кэми устата бэлэх туһа хатылаһааччылар оттон Сорох дьон эрдэттэн былааннананнар бу холобура сэтинньиттэн, ахсынньы бастакы күннэриттэн саҕалаан сыана чэпчэки дэрдэҕинэ үрдүү илигинэ тиийэннэр араас эгэлгэ чугас дьонноругар сөптөөх, табыгастаах бэлэхтэри бэйэлэрэ бэлэмнииллэр эбит. Аха, дьонтон биһиги бүгүн нэһилиэнньэттэн ыйытык ыйыттыбыт дьэрэ ол туһунан биһиэхэ салгыы сюжеты көрүөххэйиҥ. Туох эрэ туһалааҕы эдьиийдэрбэр холобура косметика, ийэбэр эмиэ маннык уходовай косметика бэлэхтээччим. Оҕолорбор оонньуур. Кинигэ, там, бырааппар, техника, телефон диэн курдук. Бытовой игин диэн курдук. Ор кинилэр эрдэттэн билэбин маннам сыралар эбит диэн оччоҕуна оннук таҥаһалабын. Холобура, сиэммэр, эйэм холобура, кини оннукка мечтайдыырын билэр буоллахпын, оннук ылыахпын сөп. Косметиканы булла эмиэ оннук же. Аха. Оҕолорбор оннук ылабын. Аха. Ото уолбар олох ыарахан, ол иһин хаччыны биэрээччи. Хаччынан бер. Мээнэ хебекке берер. Главное, туох булай. Ис сүрэхтэн биэрэр буоллахына. Ол роскотун наадыйбаккын. Хин туһалаах оҕо. Интетик. Хаттан билээти холобура кимиэхэ туох наада болары? Отут чугас сүҥү билэр былаан дии туох наадат. Саҥа дьылга дьоннорбор в основном типа теплые веща, которые потом хайылларын курдук кэтэллэрин курдук. Ну, в основном это и плюс браппар сладости, он на там, телефон, гаджеты и так далее. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаахпыт Бичик национальнай кинигэ кыһатын сакааһынан тахсар литература отделын эрэдээктэрэ Хаарчаана Семенова биһиэхэ үгэс быһыытынан кинигэлэр, саҥа кинигэлэр туһунан кэпсиэҕэ. Дьэ, хас сырыда аайы биһиэхэ хаҥаттан хаҥа кинигэлэр киирэ тураллар. Бүгүн көрөрбүтүнэн эмиэ олус диэн элбэх интэриэһинэй кинигэлэр тахсыбыттар. Дьэ, биир-биир билиһиннэриэххэ ыҥырык турааччылар. Үмит үтүө бүгүн эһиэхэ Хэминэн Дөрөзүн Кородов аатынан Бичик национальнай Кинигэ кыһата оҥорон таһаара үрдээх үчүгэйкээн быһыылаах-таһаалаах, ойуу-дьаҕа ойуулаах хаҥа кинигэлэрбитин билиһиннэрэ кэллим. Ол курдук бу Наталья Винокурова Хаха сиригэр аан бастакытын оҥоһуллубут Вимбельбух диэн үрүҥ тунах ыһыах ойуу кинигэтэ баар. Бу манна буола эһиги оҕолоргут өйдөрө-санаалара, толкуйдуур дьоҕурдара, болҕомтолоро хайдыан сөп. Бу манна буоллаҕына анал сорудахтардаахтар бу курдук. Биһиги аха бу аха Бу бэриллибит ойууга биһиги Көрдөөн булаҕыт. Көрдөөн булуохтаахпыт. Оскуолаҕа сылдьаммын мин олус сен таптыыр этим маннык хадаанньалары биэрэллэр этэ дии. Оннуттан кинигэлэргэ бу холобура кэлээскэлээх оҕобут бу баар быһалаах. Болорор. Э болорор. Бу киһи болҕомтотун хайыннарар. Хайыннарар хыллаах Онон бу биһиги буоллаана саха омугун бу хаама хүрүҥ бырааһынньыга сиэрин-туомун, итэҕэлин, үгэстэрин үйэтитэр сыаллаах наһаа үчүгэй кинигэ буолан таҕыста диэммит биһибээбит сэргии сылдьабыт. Онтон оҕолоргутугар ылаҥҥыт дьоҕурдарын хайыннарын диэммин ыҥырыахпын баҕарабын. Бу ыһыах туһунан кэпсээн. Ыһыах туһунан кэпсээн. Оҕо үйүгэр иһэн атыан наһаа үчүгэй. Онно бу хаҥа дьыл бу чугаһаанар бу хаҥа дьыллааҕы кинигэ диэн манна бэлэхтээр оонньуулар рецептэр диэн үрдээ үчүгэй барыта хомуурунньук курдук таҕыста. Бу манна таххыбыта, ону бу эһиги бэҕит манна ойууларга хайааҥыт хирдитинэҥҥит да үчүгэйдик бэҕитигэр анал тохтор оҥостохун бохолор гирляндар хайдах оҥорорго былыргылыы көр үчүгэй баайта наһаа үчүгэйкээн наһаа үчүгэй быһыылаах таһаалаах онон биллэн турар бу оҕо бэйэтэр оҥорбокко дьиэ кэргэнинэн оҥорорго туһуланар дьиэ кэргэни түмэр дии киһи аайы үлэ үөрэх кэнниттэн остуол тула мустан олорон оҥорор бүгүн оттон оҕо күнэ дии Аха, оттон онно онно сөп түбэһиннэрэн ылыахха сөп. Ылан бэлэхтиэххэ сөп эбит. Кырдьык, оһуобай кырдьык бэлэх быһыытынан бэриллэр. Аха. Онон бу кэм биһирэбили ылбыт Даана Сарт сүлүһүнээх таптал диэн кинигэтин аан бастакы чааһын кинигэтэ күн хүрүн көрбүтэ. Бу манна буоллаан онтон олохтон тоққа киинэттэн уонна бу кинигэ тохтардаах уратылардаах диэххэ сөпсө. Бу онно балаан аахтахха киһи бэйэтигэр эмиэ элбэх ылыныаҕын сөп. Оннотон барыгытын ылын, оннотон сериал иннинэ бааҕыт тохотун хайыннарын диэхпитин баҕарабыт. Бу бастакы чааһы. Бу аха бастакы чааһы билигин иккис чааһы. Бастакы чааһын көрө илик оттон дьоннор эмиэ бу болҕомтоҕутугар ылаҥҥыт ааҕыаххытын сөп. Оннотон Түгэнинэн туһанаммын күн күбэйбэр Тамара Владимировнаҕа, Артыанаҕа Дмитриевичка истин махталбын тиэрдим. Бүгүн мин төрөөбүт күнүм. Билбэккибин тыл махтал. Онон күн сирин көрдөрбүкүлэр барҕа махтал. Дьоллоох уонна доруобай буолуоххайын диэн ыҥырабын. Эйиэхэ эмиэ туох баар биһи баҕа санаабытын бартын үтүө санаабытын тиэрдэбит. Дьоллоох, доруобай буол. Айар үлэҕэр ситиһиилэри. Бу кэлэн биһиэхэ олус үчүгэй кинигэлэр тустарынан өссө даҕаны кэпсии тураргытыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, оттон биһиги өссө төгүл санатабыт, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, бэрт сотору кэминэн саҥаттан саҥа ыалдьыттар биир-биир киирэн иһиэхтэрэ, дьэ туох сонуннаахтарын, нуомастаахтарын биһиги бэйэбит оттон илэ тутан олороммут, аатах тэпсэн олорон сэһэргэһиэхпит, билсиэхпит, кэпсэтиэхпит. Билигин кылгас реклама тохтобул, ол эрэ кэннэ биһигини кытары бииргэ буолаарын. Дьэ, быйыл Кыайыы 75 сылын көрсө бу өрөгөйдөөх бырааһынньыгы көрсөөрү биһиги аргыый наллаан бэлэмнэнэбит, араас тэрээһиннэри, акциялары тэрийэн ыытабыт. Дьэ, онтон биһиги даҕаны бу саҥа күн биэрии редакцията туора турбата. Биһиэхэ эһиги бу аҕам саастаах, эһиги убайдаргыт, эһээлэргит суруйсубут суруктара баара буолуо, хаартыскалара баара буолуо, биһиги электроннай аадырыспытыгар ыытаргытын көрдөһөбүт. Эбэтэр буоллаҕына, Орджоникидзе 48 нүөмэрдээх дьиэтигэр, бу Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания дьиэтигэр, иккис этээскэ 201 хоско саҥа күн редакциятыгар аҕаларгытыгар көрдөһөбүт. Биһиги аһаҕас эфирбитигэр илдьиттэр киирбиттэрин ааҕан тиэрдэбит. Ол курдук үтүө күнүнэн. Кырыалаах кыһыҥҥы сарсыарда Тулагы Киллэм нэһилиэгиттэн Юлия Григорьевна тиэрдэбин бүгүҥҥү аан дойду оҕо күнүнэн Сашабын, Андрейбин уонна Амелиябын эҕэрдэлиибин диэбиттэр. Сып-сылаастык сыллыыбын диэн үчүгэйкээн эҕэрдэ киирбит. Белолюбская Екатерина Прокопьевнаны мас тардыһыыга аан дойду кубогын кыайыылааҕа буолбутунан эҕэрдэлиибит. Тыый, олус сен үчүгэй сонун киирдэ. Өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын Уус Алдан Лөгөй орто оскуолатыгар хайыһар спордугар угуйбут тренерин Дьячковскай Григорий Константинович бу курдук сарсыардааҥы үтүө сонунун кытары үллэстибит. Дьэтон биһиги кэлэр материалбытыгар киэҥ республикабыт үрдүнэн тыа сирин нэһилиэктэригэр дьон олохсуйарын туһугар араас хайысханан дьиэлэнии программа ситимин быспакка тэтимнээхтик үлэлэтэр эбит. Ол курдук Анаабыр улууһугар кэнники сылларга саҥа дьиэ тутуута уонна олохтоохторго аналлаах элбэх квартиралаах дьиэлэр саҥаттан саҥа дьиэлэр киирэ тураллар олоххо. Ол туһунан Евгения Арьянова бэлэмнээбит сюжетыгар көрөн ааһыаҕыҥ. Анаабыр улууһугар былырыын уонна быйыл барыта холбоон уопсайа 1073 26 квадратнай иэннээх саҥа дьиэлэр тутуллан үлэҕэ киирбиттэрэ. Бу күннэргэ тупсаҕай көстүүлээх, толору хааччыллыылаах 12 квартиралаах дьиэ дьэндэйдэ. Былырыын 1400 квадрат киирбитэ, быйыл 1500. Ол эбэтэр 12 квартиралаах дьиэ киирдэ быйыл үлэҕэ, аҕыс квартиралаах дьиэ киирдэ уонна саҥа дьыл иннинэ түөрт квартиралаах дьиэ киирэрэ күүтүллэр. Онтон Земскэй учуутал программанан Кэпээйиттэн төрүттээх физик идэлээх Алкивиад Захаров үөрэх министиэрситин программатынан үһүс сылын учууталынан үлэлии кэлбит. Саҥа дьиэҕэ киирэн үөрүүтэ үгүс, дьиэлээх-уоттаах буоллахха үлэ өссө таһаарыылаах буолар диир. Үөрэх министерствотын программатын үлэлии кэлбитим 5 сылга. Бу үһүс сылбын үлэлээн саҕалаатым. Вот. Онно бу бэҕэһээ уһаҥа дьиэбитигэр көһөн кэллибит. Икки хостоох, киэҥ, сылаас баҕайы дьиэ. Дьиэҕэ туалет баар, ванна баар. Наһаа үчүгэй. Куораттан туохтаатына холох. Сылаас баҕайы. Тому дьиэлээх буоллахха үлэ өссө үчүгэй буолар, таһаарыылаах буолар буоллаҕа. Бэлиэтээн эттэххэ, олохтоох программанан икки сыл устата хүрбаҕы сыал дьиэ-уот туттан киирбит. Олортон биирдэстэрэ төрүт олохтоохтор, үс оҕолоох эдэр ыаллар Натальялаах Владимир Лазаревтар буолаллар. Олохтоох дьаһалта сайынын маһынан хааччыйан, былырыын аҕыс таҕыстаах икки этээстээх дьиэни туттан киирбиттэр. Аҕыс таҕыстаах дьиэ. Аҕыс таҕыстаах буруус, буруус икки этээстээх, иккиспит мансарднай. Быйылгын өттүтэ быйыл киллэриэхтээхпит. Ремонну өттүөт. Перестрой гараж тутуннум быйыл. Үстүнэн. Онтон тыа хаһаайыстыбатын программатынан улууска үс ыал туттан киирбит. Олортон биирдэстэрэ Туприннар буолаллар. Аҕа баһылык Герман зоотехник идэлээх, кийиит кыыс чугастыы Красноярскай кыраас Сындааскыттан төрүттээх. Эдэр ыал икки оҕолоохтор. 2 квадратный метр уонна үс хостоох. Иргэ киһи үчүгэй дьиэ туттан олохсуйан олорор курдук эбит. Наһаа үчүгэйдик хайдан иһэрин хайа. Программанан киибэҕэтэ. Эдэр ыалларга дьиэ тутарга эҥин көмөлөһөннөр. Дьэ бу курдук хоту улууһун олохтоохторо дьиэ-уот туттан бары условияны тэринэн олороллор. Аны бу сарсын Сааскылаахха 1187 иэннээх спортивнай саала аһыллыытын күүтэллэр. Биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук улуу убайбыт музыкант ырыа айааччы бүгүн Валерий Ноев аҕуһуон төрөөбүтэ аҕуһуон сыла буолар эбит. Дьэ, биллэн турар Валерий Ноев бу айбыт айан хаалларбыт үйэлээх ырыаларыгар бигэнэн улааппыт итиэннэ ырыатын истибэтэх киһидэн суох буолуохтаах. Ол курдук күөрэгэйдиин көрсүһүү, быраһаай күөх сайын барахсан кырдьык бииртэн биир саҥаттан саҥа ырыаны бэйэтин кэмигэр айан истэҕин аайы биллэн турар киһи уостан түспэккэ тон радио да долгуннаргын күөх экран нөҥүө долгуннар нөҥүө тарҕанан барар. Саха сиреттон чулуу дьоннорунан просто дэлэй, оннотон ол курдук биһиэхэ норуот маастара Вера Варфомолеева тикпит кыратаһынтан үлэтэ Америка, Франция, Куба уонна Россия улахан куораттарын кэрийэн кэллэ. Хьюстон куорат тоҕус футбол хонуутун холбообут саҕа улахан быыстапкалыыр саалаҕа туран үгүс дьон сэҥээриитин ылла. Вера Семеновна, бу таҥара дьиэтин төһө элбэх кырадаһынтан тигэн таһаардыҥ? Бу таҥара дьиэтин мин 16 тыһыынча 600 биэһинчэчэ, 17 тыһыынча курдук кырадаһынтан тигэн таһаардым. Бу хас күн аайы үлэлээн-үлэлээн күҥҥэ Холобура маннык 100 кырадаһыны тигэбин бу. Хаамай улааппыта, ол аата биир күн толору үлэлээтэхпинэ. Арыт буллаҕына кыаллыбат, баҥарын игин эрэ, түөрт игин эрэ буолар. Онньа гынан бу үлэ түөрт сылы быһа үлэлэммитэ. Биир хаһаайыстыбалаах хотонноох киһи оттоон кэлэн ынахтарбын ыан баран ол быыспар арыппар үлүһүйэн туран тикпитим. Төһө элбэх өҥ киирдэ? Манна хүрбэ түөт өҥнөөх сукуна уонна кыбытыга. Панно үрдүгэ биир метр аҕыһуон, кэтитэ метр түөрдуон. Онтон үлэ айыллан, оҥоһуллан тахсыбыт историята дириҥ. Биһи булла дойдубутугар часовня туппуппут сеп. Ол часовнябытын үс сыл быһа Владыкаҕа сылдьан благословение ылан баран, ону тутан баран, ол сылдьан журналга дьиибитигэр бараммыт кыра ойууну көрбүтүм, списка коробкатын саҕа көрөн бараммын уонна тикпит саҕа санаммытым. Онтон дьэ били пока часовнябытын тута сылдьан сукуна өҥнөрүн көрдөөбүтүм. Үрбэт үөт өҥө атлаһан, киирдэҕим аайы атлаһан атлаһан, онтон дьэ хайдах саҕалыырбын толкуйдаан аны бу дьиэ барыта акылааттан хаҕаланар аллараттан диэн ол иһин аллараа өттүттэн хаҕалаабытым. Онтон бу окантовкатын кэнники оҥорбутум. Түөтүйү быһа. Вера Семеновна төрүттэригэр иистэнньэҥ уус дьон элбэхтэр. Эбээтиттэн бэриллибит түүлээҕи таҥастыыр талаана сылтан сыл арыллан сайдан иһэр. Тииҥ истээх, кырынаас тириититтэн аттарыллыбыт бэргэһэтин, үтүлүгүн киһи кэрэхсии манньыйа көрөр. Манна 800 тииҥ тириитэ киирбитэ, 60 кырынаас тириитэ уонна то барыта үчүгэй баатык санаа хоту көстөн бастакы үлэм туоҕун Сунтаар музейыгар үлэлигин көрөн бараммын онно наһаа ымсыырбытым уонна эмиэ тигэбин маны диэн кэбиспитим бу маннык арыллыыта үс аҥаар миэтэрэ бу крекатын бэйэм оҥорбутум уонна бу үчүгэй материал ылан кинини тастаан үчүгэй баатык табыллан тахсыбыта. Ото бу кырынаас уонна тииҥ тириилэрэ иистэнэргэ уратылаахтар дуо? Отто бу кырынаас имитэргэ туох эбит, мин буорту оҥоро саспытым дэлби, онон көрөн аҕыйахтыыны имитиэххэ наада эбит диэммин. Били кыра диэн киһи кыраны арыт сэнии саныыгын, онтуган буллаҕына Һин биир кыра-кырата, һин биир тирии буоллаҕа дьэ сыалесны. Ол иһин илииннэн имитэргэ эрэйдээх, конечно. Быыстапкаҕа маастар илиитин сылааһын, сүрэҕин баҕатын ууран туран тикпит чаппараахтара сахалыы таҥастара бааллар. Кини ураты буочардаах, көрүүлээх маастар буолара харахха тута быраҕыллар. Софья Наумова, Уолан Сысоляткин, Саҥа күн. Көрөөччүлэрбит биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук үүнэр ыйга Тепло Севера за волонтердар форумнара буолуоҕа. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Академия волонтера киин салайааччыта Василий Домотов уонна Академия волонтера киин актыбыыһа Лана Слепцова үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дьэ бу зооволонтерство диэн биһиэхэ Дьокуускай куораппытыгар тарҕана илик көрүҥ буолар буолаа дии. Тарҕана илик көрүҥ буолар. Биһиэхэ бу билигин Пункт передержки домашних животных бар уонна туохтар бааллар. Благотворительный фонд Белый бим. Ол олор туохтара буола турар. Билигин кинилэр үлэлэрэ үксүн ырдатыллар. Бара турар кинилэр үлэлэрэ. Ол онно буллаҕына биһиги бу форуммутугар бэйэбит туохпутунан көҕүлээһиммитинэн бу академия биһиэхэ кабинет биэрэн, ремонун оҥорон, тыһааччытын академия тыгар туох буолуоҕа, форум буолуоҕа, ол онно биһиги бу туохтаары дьиэ кыылын иитээччилэргэ анаан оҥоробут. Ол онно основа ветеринарии, основа зоопсихологии уонна основа кинологии баар буолуохтара. Ол онно бу туохтарбыт биһиги учууталлары булуталаатыбыт. Боросудук эттэхиттэн оскуола курдук буолаа дии. Оскуола курдук Дьиэ кылын иитэр дьон. Холобура дьиэ кылын иитэр бу дьиэ кылын хаһаайыттара бэйэлэрэ кэлэннэр оттон үөрэниэхтэрин сөп буолуохтара баҕа Хайдах гынан сөптөөхтүк көрөргө эппиэтинэстээх буолууга. Лан онно хайдах быһыылаахтык буолуо холобура хас эрэ сүрээннэн направлениенэн арахсар дуо эбэтэр хайдах буолар? Направлениенэн арахсар. Семинардар буолуохтара, ол быһыгар конкурс буолуоҕа. Олоннук курдук. Үксөттөн ыттаах уну куоскалаа дьон кэлэр булаады. Тон домашние животные дорогие. Билиҥҥи туругунан төһө интэриэстээх дьоннор баалларый холобура бу иһин биир билэргит буолуо дии. Бу билигин холобурта саҥа туохтаатыбыт, тархаттыбыт биллэриибитин. Ол онно бу күҥҥэ иккилии үстүү бу саҥа биллэн эрэр буллаҕа. Ол иһин холобурта билигин иккилии үстүү заявка киирэ турар. Онтон туохха интэриэстээх дьоннор элбэх элбэх буолуохтаахтар. Ити Бу именно бу вопрос биһиэхэ сытыытык турар куораппытыгар. Холобурта били Москва курдук улахан киин куораттарбытыгар барыта үчүгэй бара турар. Ити школа зоо волонтера диэн бар. Киэҥник тарҕаммыт. Аха, киэҥник Тас тарҕаммыт. дойдуларга. Аха. Бу Россия да иһинэн киэҥник тарҕаммыт уонна тас дойдуларга өссө киэҥник тарҕаммыт. Биһиэхэ буоллаҕына бу бастакы форум буолар. Кырдьыктаан оттон бу кыылы быраҕыы диэн биһиэхэ баар суол олус элбэх ыттар көрүүтэ истиитэ уһадьаллар дии. Кыһын күннэргэ биллэн турар өссө эрэхтээх буолар буллаҕа Ол оннук ити бу туохтары уулуссаҕа быраҕыллыбыт ыттар ити оҕолорго гын түһэллэрэ Алыс элбээтэ. элбэх туох баар. Ол оннук буолбатын туһугар киһи бэйэтэ эппиэтинэстээхтик ылынан эппиэтинэһи бэйэтигэр сүгүнэн ытын холобуруту ытын куоскатын үчүгэйдик иитэригэр именно ананар. Пропаганда ыытабыт. Бу форумҥа күндү көрөөччүлэр кыттыҥ, Академия волонтера сибээскэ тахсаҥҥыт бэйэҕит баҕаҕытын биллэриэххитин сөп. Билигин кылгас реклама тохтобут. Ардыгар оттон дьон күннээҕи олохтон, үлэтиттэн сылайыан сөп. Сөптөн онуоха иһигэр саныы сылдьар буолуохтаахтар. Оттон саҥа идэни баһылыырга ыарахан, бириэмэ да суох диэн. Оттон онуоха биллэн турар билигин араас элбэх курстар бааллар. Элбэх киһи идэни түргэнник, аҕыйах бириэмэ кылгас бириэмэ иһигэр баһылыан сөп. Оннук идэ оттон хайаатар даҕаны хаһан баҕарар бу киһи бэйэтэ били эбии харчы диэн буолар булаа дии эбии харчы өлөрүөн сөп. Кондитер. Дьэрэ кондитербыт буона торт арааһын, астааһын, минньигэһи сөбүлүүр дьон баарын тухары наадалаах идэ буолар эбит. Бу идэни сүрүн үлэҕититтэн аралдьыйбакка эрэ анал куурустарга сылдьан үөрэниэххитин сөп. Иккиһинэн тыҥырах, тыҥырах оҥоруу маастара манна үөрэнэргэ курстарга эрэ буолбакка материалга эмиэ баранаҕын. Бу өҥө кэрэ буолуу эйгэтигэр саамай маҥнайгы үктэлгэ турар, онон түргэнник ороскуотун сабынар эбит. Бэбиситтэр диэн баар эбит. Ол эбэтэр ньээҥкэ. Билигин хойукка диэри үлэлиир төрөппүттэрдээх оҕоҕо ньээҥкэ көмүс тэҥэ сыаналанар. Эбиитин оҕо ыалдьан, дьиэҕэ олорор түгэнигэр ньээҥкэ көмөтө элбэхтэ көстөр. Бариста билигин хас хардыы аайы дыргыл сыттаах кофе тылланар. Бариста буоларга анаан курстарга сылдьан кофе көрүҥүн үөрэтэн, такайан сатаан бэйэ-бэйэтиттэн араарарга, онтон да атын элбэххэ үөрэниэххэ, кистэлэҥин арыйыахха сөп эбит. Олус үчүгэй флорист диэн идэ баар эбит настроение, сэниэ туһунан кэпсэттибит. Аны дьоҥҥо кэрэни уонна үөрүүнү бэлэхтиир биир тарбахха баттанар үлэ флорист буолар. Флорист буоларга биир бииртэн икки нэдиэлэ үөрэниэххэ сөп. Үөрэх кэннэ сүүстэн тахса араас сибэккини билиэххит, декоративнай оту-маһы араарарга үөрэниэххит. Аха. Дьэрэ уонна буттан дьолу-соргуну, доруобуйаны бэлэхтиир магниты тутан турабын. Бу маны эһиги Саҥа дьылга бэлэх быһыытынан уунуоххутун сөп уонна ону таһынан Саҥа дьыллааҕы розыгрышка кыттыаххытын сөп. Отон биһиги көрөөччүлэрбит күн устата дьэ ыйыталлар туох оонньон туох баар буолуоҕа сүрүн бириистэр туохтар бааллар диэн. Оннуттан биһиги кылгастык сэгэтэн этэрэ буллахпына Hyundai Solaris массыыналар, Регул Мото диэн матасыыкыллар, Синтай трактор, iPhone 11 төлөпүөннэр ымыр 155 саалар, бытовой техника, көмүс оҥоһук арааһа, уу харчынан уу харчы оонньонуоҕа итиэннэ Саҥа дьыл үүнэр күнүгэр бэлэх тутуоххутун сөп. Саҥа дьыл бэлэҕэ акция Харысхаллар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бастакы этээһиттэн эһиги Орджоникидзе уулусса 4-8 нүөмэриттэн ылыаххытын сөп. Олус үчүгэй ойуулаах, байылыат олоҕу тустуу, түстүүр биһиги магниттары бу тутан эһиэхэ көрдөрөбүт. Мин тус бэйэбэр ылбытым. Онуттан Саҥа дьыл үүнэр киһитигэр хайаан даануттан тугу эрэ бу ааттаабыт бэлэхтэр бэлэхтэртэн сүүйэн ылыам диэн эрэнэбин испэр. Оттон 2008 сыллаахтан Чурапчыга Арчылаан дьиэтэ үлэлээн кэнчээри ыччаты саха төрүт култууратын иитиигэ кэскиллээхтик үлэ саҕаламмыта, хардыылаан саҕалаабыта, кэлиҥҥи концепциянан кэҥэтэн, кыра хотуттан саҕалаан аҕам саастаах дьон сэргэ тиийэннэр дьарыктаналлар эбит. Утум Айыы кыһатын дьиэтэ үлэтэ киирэн арчылааһынтан саҕалаан араас куруһуоктар тэриллэн үлэлии тураллар. Бу туһунан салгыы Чурапчытааҕы филиал устубут материалыгар көрүөҕүҥ. 2008 сыллаахха арыллыбыт Арчы дьиэтиттэн саҕалаан былырыын сэтинньи ыйга үлэҕэ киирбит Утум Айыы дьиэтигэр барыта 15 куруһуок үлэлиир. Олортон биирдэстэрэ Дьөһөгөй оҕотун түүтүттэн, сиэлиттэн, кылыттан оҥоһуктары сатабыллаахтык оҥорууга уһуйар Сиэл тойуга куруһуок тэриллэн үлэлээбитэ номнуо тохсус сыла. Манна айаҕас эбээлэр ону тэҥэ ким баҕалаах кэлэн дьарыктанан бэйэтин иллэҥ кэмигэр сатабылын хаҥаттан билиини ылар. Бу куруһуогу норуот маастара, бу Чурапчы улууһун норуотун маастара Варвара Гаврильевна Бурнашова уонна Клавдия Ефимовна Прокопьева салайан үлэлэтэллэр. Үрдээх элбэх киһи сылдьан, үрдээх элбэх киһи махталын ылаллар уонна дьэ кыл-сиэл кистэлэҥнэригэр элбэх маастар-кылаастар буолаллар. Атын дьонтон кэлэннэр, холобура, улуустааҕы, республикатааҕы конкурска барар оҥоһуктарга манна кэлэн сүбэ-ама ыланнар, оскуола үөрэнээччилэрэ, ыччаттар эмиэ бараннар конкурска кыттаннар үрдээх элбэх ситиһиилэнэллэр. Куруһуокка дэйбиирдэри, паннолары, түбүтүөйкэлэри, сэлээппэлэри уонна кыра бытаххай оҥоһуктары оҥороллорун ааһан, улахан сөрүөлэри эмиэ баайаллар. Биир сөрүөнү оҥорорго сууйан-тараан тыырыытыттан саҕалаан биир ыйтан балтараа ыйга диэри бириэмэ барар. Бу сөрүөнү оҥорорго бастаан сиэлбитин тыырабыт, тыыран баран хатабыт, үчүгүйдүк онно дьүһүнүнэн арааран, ситии оҥорон сөрүөбүтүн баайабыт. Сүрдээх үлэлээх, манна киһи тулуурдаах, чулуурдаах буолуон наада. Куруһуокка дьарыктанааччылар сиэллэрин бэйэлэрэ атыылаһан, булан-талан аҕалан баайаллар эбит. Манна өҥнөрүнэн арааран ойуу таһааран хатыыга сөптөөх өҥ көстөрө уустугун туһунан кэпсииллэр. Ото биһи хаамай ыарырҕатарбыт бу кыл өҥүн арааһа көстөн биэрбэт. Ол өс көстөн иһэр эбитэ буоллар, үрдээҕин өссө айан барыа эбиттэр. Холобура дьэ бу бу маҕан айас наһаа көстүбэт. Уонна буоллаҕына бу кугас адьаһы барым сыырабыт даҕаны үчүгэйдик көстүбэт. Дьэ биир эмэ киһиэхэ кэллэҕинэ манна үөрүү-көтүү, үллэстии бөҕө буолабыт. Бу курдук сахабыт сылгыта Дьөһөгөйбүт оҕото былыр-былыргыттан барыбытын аһатан-таҥыннаран кэллэҕэ. Саха маанылаах кыылын, Дьөһөгөй оҕотун сылаас сиэлин таба туһанан, талба таҥас оҥостон, төрүт үгэспитин сайыннара туруохха. Ньургиана Осипова, Саҥа күн, Чурапчы. Күндү көрөөччү өссө төгүл үтүө сарсыарданан саҥа күн сарыалынан барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн оттон биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт Ефрем Николаевич Андреев сахалартан бастакы наука, медицинскэй наука кандидата, бу сэллиги утары охсуһар институт директора, бастакы директора. Кини туһунан дьэ документальнай киинэ уһуллубут эбитти. Ол туһунан кэпсээн Дьэ биһиэхэ режиссер-оператор Анатолий Спиридонов, итиэннэ сценарист, суруйааччы, тылбаасчыт Алексей Амбросьев уонна киинэ продюсера Надежда Кузьмина сарсыардааҥы ыалдьыт ыалдьыт быһыытынан кэлэн олороллор. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, чэмин сценарист быһыытынан саҕалыам. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр. Бу бастатан туран буоллаҕына мин үөрэ-көтө буоллаҕына бүгүн куорат олохтоохторун уонна куорат ыалдьыттарын бүгүн туох эбиэттэн киэһэ түөрт чаастан Лена кинотеатрыгар буоллаҕына ити киинэбит буоллаҕына бу республикабыт киин куоратыгар сүрэхтэниитэ буолар. Бу иннинэ буоллаҕына бу биһиги Анатолийдын уонна Надеждалыын ааспыт нэдиэлэҕэ үөрэ-көтө Үөһэ Бүлүүгэ бара сылдьаммыт ити дьоруойбут буоллаҕына бэйэтин төрөөбүт дойдутугар бара сылдьаммыт онно сүрэхтэтэн кэллибит. Онно көрдөрөн кэллибит. Онно буоллаҕына ити Ефрем Николаевич буоллаҕына ити эн эппитин курдук үчүгэй баайтык ити сахалартан кини бастакы медицинскэй наука туох кандидата. Уонна буоллаҕына киниэхэ олус ыарахан үлэни бу Саха сиригэр буоллаҕына сэллик ыарыыны утары охсуһар институту тэрийэргэ диэн Аны ити олус эппиэтинэстээх үлэни киниэхэ сүктэрбиттэрэ. Ону таһынан буоллаҕына кини бу институт бастакы директора буолбута. Ол кинини буоллаҕына бастаан маннык бу сайын кини аймахтара чуолаан чопчу кини кыыһа эмиэ буоллаҕына бу сэллик ыарыыны утары охсуһар буоллаҕына ол идэтинэн быраас-фтизиатр, профессор, доктор медицинских наук Зинаида Ефремовна Ленева диэн буоллаҕына биһиэхэ тахсан бу быйыл Ефрем Николаевич 110 сааһын туолла атырдьах ыйыгар. Ону көрдөһөн бу биһиги мин аҕам буоллаҕына маннык үчүгэй маннык юбилейгар дуоспуруннаах туох эрэ бэлэм бэлэх уунуом этэ диэтэ. Бу Ефрем Николаевич туһунан буолан икки кинигэ тахсыбыт сөп. Икки кинигэ тахсыбыт. Ону буоллаҕына билиҥҥи кэм. тугар ирдэбилигэр эппиэттиир курдук буолана дьаһаҥа тугунан кини оҥорохха диэттэрэр. Биһиэхэ сөбаата бу Надежда Дмитриевна мин кэргэним уонна буолана продюсербыт буолла диэн. Кини киниэхэ тахсаннар буоллана бу Алексейдаах сөбүлэһэхтэр дуу диэн. Онно буоллаана дьэ биһиги үөрэ-көтө сөбүлэһэммит мин сценарий бастаан ол икки кинигэни ааҕан бараммын олох олус соһуйбутум. Олох бу бэйэбит иккардыбытыгар буоллаана дьиҥнээх буоллана маннык олох улуу киһи сылдьар эбит. Уонна буоллаана ити маннык нууччалыы эттэххэ буоллаана из плеяды первопроходцев диэн. Ол иһин этэбин бу сахалартан буоллаана Аата аттаныахтаах, аата үйлэргэ хаалыахтаах. Оннук буоллаана. Билигин буоллаана бу Анатолий буоллаана Анатолий Антонович бэйэтэ буоллаана үһэ билиттэ сылдьар режиссер эһиги буоллаана бу билигин саха саха сирин көрөөччүлэрэ буоллаана кинини буоллаана бу үчүгэй бай сериал буола турар. Аны буоллаана бу биир сүрүн оруолу оонньуур киһи буоларын быһыытынан билэллэр буолла. Ити атын история буолла. Ол да буоллар мен ити Анатольга билен тыл берем, аны буолла кини бэйэтэ үһэ бүлүттэ сылдьар. Урут буоллаана биһиги туохха бу көстүлэр радиоҕа уонна НВК-ҕа бииргэ үлэлээн кэлбиппит. Ол иһин буоллаана бу доҕорбун атаспын бу бу бэйэтэ биир дойдулаахтарыгар буоллана олус кыһаллан үлэлиэ диэммин эрэнэммин ыгырбытым. Кини режиссер быһыытынан. Документальнай быһыылаахтык уһулунна диэн дии. Туох эрэ артыыстар, анал артыыстары талбыккыт дуу эбэтэр бу бэйэтин туһунан барда да Сити мин кэпсиим дии режиссер быһыытынан бу Алексей миигин ити эппетте. Бу эн биир дойдулааххын хыртатыаххын наада эн режиссергун диэбитигэр мин ээх диэбиппин кулгааҕым эристээн. Документальный кино диэн наһаа ыарахан. Тугунан диэтэххэ ити элбэх материал наада. Холобур, бу биһи бүгүҥҥү геройбут Ефрем Николаевич тыыннаах дьэр хартыыната баара уо хүлбэ күндэ. Уонна ону кытта сүүс кэриҥэ били былыргы дэлби саһарбыт, хаартыскара бар, маҥнай бар. Онтон бу Алексей Алексеевич диэн Хуруйара диэн оһуой бу маннык 33 лиистээх халыҥ сценарий ууран биэрдэ уонна бу уонна бу Кырата биир чаастаах толору форматтаах киинэ буолуохтаах диэн документальнай. Ону маҥна кидьик саатаан долгуйдум, паникалаатым. Ол да булартан үлэ хасыһан үлэлэһэн киирэн бардаххантан иһин туох эрэ таххан барар буолла. Холобур, бу отутус уонна чордону сыллардаах бу хаамай күнүгэр күөрэйэр үлэлии сылдьар киһи буолла диэн. Аахтаам аайы бу киһи мин төһө да биир дойдулааҕым иһин олох билбэт киһим эбит. Онтон ити санаатаҕым ди бу бу биһиги төһөлөөх итинник дьоннору биһи билбэккэ сылдьарбыт буолуой диэн. Онтон чэ бу көрөөччүлэрбин ыҥырыам этэ бүгүн түөттэн кинотеатр Лена кэлэн көрөллөрүгэр, сыаналыылларыгар мин саныахпар кэмсиниэхтэрэ уа диэн. Надежда то бу продюсер, киинэ продюсера буоларын быһыытынан төһө уһун кэми устата бу киинэ таҥыллан оҥоһулунна? Биһиги бэс ыйыттан саҕалаабыппыт. Бэс ыйыттан саҕалаан баран атырдьах ыйыгар Үөһээ Бүлүүгэ бараммыт төрөөбүт далааһын, дьонун-сэргэтин, нэһилиэгин дьонун кытта бараларын кытта кэпсэппиппит. Онтон дьэ бу алтынньыга бүтэрдибит. Уонна итиннэ буоллана эбэн этиэм этэ, биһи буоллана ити бу көрөөччүлэрбит баҕар Саха сирэ хаһыакка буоллаҕына ити улахан баай биһиги интервью тахсыбыт онно буоллаҕына биһиги туохха Турцияҕа бараары биһигини ырбыттара онно ити алтынньыга буоллаҕына Анкара куоракка Турция киин куоратыгар саха тылыгар аналлаах бастакы улахан аан дойдутааҕы симпозиум буолбута онно биһиги барыахпыт аҕай иннинэ буоллаҕына сценарийбын чуобаатык бүтэрэн бараммын бу бары өттүттэн буоллаҕына маннык сөбүлэҥ ылан бараммын бу Анатолий Антоновичка буоллаҕына табаарыспар туттаран бараммыт буоллаҕына биһи көтөн хаалаахпыт дьэ бу манна олус ыарахан үлэни дьэ буоллаҕына күчүмэҕэ туохха үлэҕэ буоллаҕына бу Анатолий түстэҕэ дии оруобуна буоллаҕына биһи кэлэрбитигэр анараттан көтөн кэлэрбитигэр икки неделя буолан көтөн кэлэрбитигэр кини оруобуна бүтэрбитэ уонна буолан сарсыарда буолан алта чааска көтөн кэлбиппит Онтон эбиэттэн киһи буолан аан бастаан көрбүппүт кинибитин. Сөп, бүгүн өтө көрөөччүлэрбитин өссө төгүл санатабыт. Күнүс 4 чаастан Лена кинотеатрга бу Ефрем Андреев туһунан документальнай киинэни бары кэлэн биир киһи курдук эйэдэринээхтик көрүөххэйиҥ, сыаналыаххайыҥ. Эһиэхэ айар үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр билигин кылгас реклама тохтобул, ол кэнниттэн биһиги Северянка 2019 диэн бэстибээл буолбут эбит. Бу итинэн дьэ хайдах быһыылаахтык ааспытын туһунан биһиги билэн ааһыахпыт. Билигин реклама. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан бүгүн сэтинньибит сүүрбэһис күнэ нэдиэлэбит ортолосто бүгүн сырдык сырдата биһиэхэ биир илдьит киирбитин ааҕан тиэрдэбит ол курдук Хатаска олорор күндү дьүөгэбин Игнатьева Надежда Семеновнаны истиҥник үөрүүлээх күнүн эҕэрдэлиибит чэгиэн доруобуйаны уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт Людмила Афанасьевна бу курдук бэйэтин күндү киһитин дьүөгэтин эҕэрдэлээбит. Ити курдук оттон биһиги биэриибит бүтэһик ыалдьыттарын көрсөбүт. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Северянка 2019 күрэх тэрийээччитэ уонна кыайыылааҕа бу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тэриллиилэрэ диэххэ да. Ото билигин кылгастык кэпсэтиигэ киириэх иннинэ биһи буоларын курдук күн-дьыл билгэтин билэн аһыаххайын. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр сулууспа тиэрдэнэн киин улуустарга күнүскү температура 22, 25 градус тымныы. Илин эҥэр 22, 30 градус, соҕуруу улуустарга 24, 25 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 27, 28, Өлүөнэ алын тардыытынан 31, 35 градус тымныы, арҕаа улуустарга күнүскү температура 22, 30 градус. Халыман дигир улуустарыгар 7 сүүрбэ, Дьааҥыга 18 23, хотугулуу арҕаастар улуустарга температура 24 38 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 24 градус тымныыта салгын баттааһына 755 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 24 26 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү дьылы кэтэн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Этэн аһарбыппытын курдук, ол курдук аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар дьахталарын икки ардыларыгар Северянка диэн фестиваль куонкурус буолан ааста. Дьэ араас көрүҥнээх күрэххэ бу талааннарын кэрэ аҥардар арыйдылар. Итиэн оттон бэйэлэрин бу омук тылларын, бэйэлэрин төрүт тылларын илдьэ сылдьалларын тургутан көрдүлэр. Дьэ, баһаалыста кэпсээн эрэ, хайдах быылаахтык аастай, ханна буоллай? Үтүө сарсыарданнан Сахабыт сирин олохтоохторо уонна Россиябыт да көрөр буолуохтара. Ону биһиги бу аҕыйах ахсааннаах дьахталлар түмсүүлэрэ тэриллибитэ эһиил 15 сыла буолар. Биһиги түмсүүбүт буолана аҕыйах ахсааннаах норуоттар бу Саха сиригэр баар сокуонунан этиллибит биэс норуот уонна алтыс русские старожилы. Ол куду эбээннэр, эбэҥкилэр, долганнар, чукчалар, юкагирдар буолабыт. Онно буона биһиги бу күрэх күрэхпитин проегы оҥорбуппут ыраатта. Проекпыт буолана олоххо олоххо киирэрин биэс сыл устатыгар үчүгэй үлэлэстибит уонна дьоммутун бэлэмнээтибит бу проекка. Биһиги основным бу проекпытын оҥорбуппут диэн бу быйыл быйылгы сылга биһиги республикабыт салалтата Айсен Сергеевич консолидация араас омуктар бар түмсэллэр эйэлээхтик олоробут сомоҕолоһобут диэҥҥэ итиниэхэ олоҕуран уонна биһиги аҕыйах ахсааннаах норуоттар ассоциациябыт 30 сылын быйыл бу бэлиэтээри олоробут ахсынньы 12 күнүгэр онуоха сылы быһа үлэлэстибит бу таһынан бу үрдээ үчүгэйдик бу бу күннэргэ долина женщины долина Туймада диэн сүрдээх улахан форум буолла. Ол форум иһигэр биһиги киирдибит. Уонна саамай улахана диэн бу аан дойду үрдүнэн бу төрүт олохтоох дьоннор тылларыгар аналлаах сылга битини биһи барытын анааммыт оҥордубут. Биллэн турар, бу иһигэр биһиги саамай улахан үлэни ыыттыбыт дьахталлар улуустартан кэлэллэрин ситиһэргэ. Аны биһи буолна дьахталларбытыттан биирдии эрэ кэлэрин курдук. Оны хас биирдии ассоциация олор эбээннэр бэйэлэрин представителин туруордулар, долганнар бэйэлэрин кэннитигут ассоциациялары бэйэлэрэ саамай үчүгэйтэн үчүгэй уонна бу кытаанах бириэмэ айаннаан кэлбит дьахталлар кытыннылар. Биһиги бу күрэхпитигэр кытыннылар аҕыс дьахтар. Былаан быһыытынан биһиэхэ манна холобур эбэннэр икки тундра уонна уонна туох тайҕа дьахталлары кыттыахтаахтар. Эбэҥкилэр холобур иккиэн кэллилэр соҕуруу уонна хоту эбэҥкилэр. Ол курдук юкагырдар биһиэхэ икки икки языковой группалаахтар. Ол курдук буона үөһэ халыма юкагырдара уонна аллараа халыма юкагырдара. Хомойуох иһин аллараа халыма юкагырдара кэлбэтилэр. Итини дьаһалта кыайан салайан ыытан аҕалбата. Оттон үөһэ. Халымаҕа биллэн турар сүрдээх үчүгэй көмөннөн итиниэхэ Горелова Нина Владимировна отдел культуры уонна нэһилиэбинэй главата Солнцев Андрей Афанасьевич уонна олохтоох олохтоох дьоно бураанынан бу биһи кыттааччыбыт кэлэригэр хити курдук даже кыһаллан туран эрэннэр дьоно аҕалла Демина Любовь Николаевна саамай бу бу илин сах аан дойдугар да буолуо биир соҕотох биир уонча киһи иһиттэн хаалбыт именно бу юкагырдар тылын билэр. Кини сүрдээх үчүгэй кинигэлэрдээх, буквардаах кинини эмиэ аҕаллыбыт үөһэ Халыматтан. Онон сүрдээх улахан бу тыл сайдарыгар, культура сады барытын үлэни оҥордубут. Дьэ биһиги дьахталларбытын ааҕар буоллахпына, баһаалыста истиҥ үрдээх үчүгэй дьахталлар кэлэн кыттан бардылар. Ол курдук бу мин аттыбар олорор кыайыылааҕы Колодезникова Надежда Павловна. Кини бэйэтэ кэпсиэҕэ. Кини бу Оленёктан кэллэ. Дьэ бу маныаха эмиэ Оленёк да бу бэйэлээх бүтүн алта киһини улуус дьаһалтата халайан ыыттылар бу кини кини кэлэригэр. Ол курдук уонна ким Яковлева Яковлева Лиана Алексеевна Ивенкийкэ Тээнэ Оленёктан кэллэ. Дускулова Ирина Амировна юкагирка, таежная юкагирка. Кини Нелевнэттэн Үөһээ Халыматтан кэллэ. Сухомясова Варвара Прокопьевна бэйэтэ бу морской чукча. Кини кини кэргэнинэн орто халыма кэлбит. Ол гына кини морской чукчалар тылларын хүддээх үчүгэй билэр. Ола биһи киэҥ туттар Варвара Прокопьевна хүддээх үчүгэй эмиэ көрдөрдө чукчалары. Госсен Евгения Вячеславовна русские арктические старожилы. Кини русское устье Аллайховского улуса представляйдата. Туприна Пелагея Ивановна, кини буолана Долганка, Анабартан Долганка Венкийский национальный районтан келле. Мартынова Дария Васильевна, Эвенка, кини буолана бэйэтин төрүт бөһүлэгин Сэбээн күөлү Кэбээйскэй улууһу көмүскээтэ. Уонна Дичкова Жанна Андреевна, кини буолана Чукчанка, кини таежный Он кини буолна Колымскайтан, Аллара Халыматтан эмиэ представляйдаата. Ити көрөргө курдук сүрдээх үчүгэй, кыахтаах биһи сахабыт сиригэр олорор араас омуктар тылларын, бары төрөөбүт тылларын билэллэр. Уонна культураларын, таҥастарын, традицияларын. Холобур, мин эһиэхэ көрдөрүөм этэ хайдах курдук биһи үчүгэй пригласительнай оҥорбуппутун. Бу биһиги бэйэбит Ураһалаах дьиэбитигэр Дом народов Севера онно оҥорон ыыттыбыт. Биһиги икки этабынан оҥордубут. Ол курдук бастакы этапка биһиги бу кэлбит хоту дьахталлар олохторун-дьаһахтарын көрдөдүлэр. Ол курдук биһиэхэ сэттэ ураһа турда. Ол, ол ураһа иһигэр бэлэн таҥастарын, саптарын, астарын-үөллэрин бастакы номинацияларга түөрт номинация оҥордулар. Дьэрэ Надежда, бу ханнык түһүмэххэ түһүмэххэ ырырҕаттыҥ, хайдах уонна уопсайынан кыттарга сананыҥкыный бу күрэххэ? Менду, Менду айаар Гиркил үтүө сарсыарданнан Сахам сирин олохтоохторо. Мин бу кыттыҥ диэбиттэригэр бу таба таба буоларын быһыытынан тугу аатыырбын уонна бу өбүгэлэрбит үгэстэрин, абыычайдарын көрдөрүөххэ диэммин хананаммын кыттыбытым. Уонна Өлөөн улууһуттан бэйэбит алта буолан кэлбиппит. Бу администрация баалыгар Александр Степановичка культура алаатыгар махталбын биллэрэбин. Оттон улаханнык ыарырҕаппытым диэн туохха эбэҥкилии тылы үчүгэйдик наһаа үчүгэйдик билбэппин эбит диэммин бу холобур кыттааччы кыргыттар тылларын наһаа үчүгэйдик билэллэр эбит олох күүскэ саҥараллар то инникитин мин бу оҕолорбор үөрэтэргэ көмө буолуом дии саныыбын бэйэм кырата саҥарабын Сөп. Онтон бэйэҥ кими ордук ханнык бу кыттааччыны ордук чорботтуҥ бэлиэтии Кыттааччылар бары даҕаны чаҕылхайдар бэйэлэрин истэригэр үлэлэринэн истэринэн ордук бу Дускулова Ирина сөбүлээтим. Ирина Дускулова ырыаһыт этэ. Ырыаһыт. Эдэр баҕайы кыыс. Кини билигин онно Кини билим буона Нелимнеттен аҕыйах хонуктаата кэллэ. А Дускулова Ираҥ булана мамата юкагирка. Былыр кини буона художница этэ. Бу Геннадий Дичков династията. Эбилерге пулопаята. Кини оттон аҕата буона узбек. Аха интернациональная семья. Онтон бу кыыс оҕолоро. бырааттара тулаайах хаалбыттарыгар билигин кини 27 саастаах. Сүүрбэтин ырааһа түһээт, ол бэйэтин бырааттарын олох атын ыал буолбуттарын ылан иитилээтэ. Опекунство оҥорон кини билин маама, икки оҕолоох маама, 27 саастаах. Олох аллахай кити киһи барыта биһириир курдук үчүгэй оҕото. Уонна тылын билэрэ, ырыата, тойуга уонна саамай дьон биһирээбитэ диэн кинини кинини кытта ийэтэ кэлбитэ, тетята Ирина Алексеевна Дьячкова, кинини поддержкалыы Демина Любовь Николаевна. Ол иһин сүрдээх үчүгэй, олох хаһан да дьон истибэтэх юкагирскай тылы иһиттилэр дьоннор. Уонна буона ырыалара, тойуктара, таҥастара-саптара. Кыдьык, кыдьык таны дьон үрдээхтик чорботтулар. Бу кырдьык даҕаны кэтэн олорор таҥаска тоҕус дьэрэкээн. Бу тирии да? Бу буона бу таба, таба, таба тириитинэн имиллибит сарыы. Холо мин көстүүммэр үс, үс таба тириитэ наада. Нэликибэр туһунан биир. Өссө атына барыта билин турар бу аҥардас миэхэ 6 кило оҕуруо баар. Барытын өскөтүн маны ыйааһын этэр буоллахха, барытын комплегын өссө сороҕун кэппэтим. Барытын бу суолтатын игин олор бартын баара да көрөн да биһиэхэ холобур эбээннэргэ көстүүмүт араас. Холо тундра диэки эбээннэр атыннык тиктэллэр. Соҕуруу диэки манна огунуман биһиэхэ эбээннэргэ саамай биир үчүгэй диэн бары биһи табабыт хараҕа. Бу ойуутун көрөҕүн тул өттүн барытын көрөбүн, миигин кэтииллэр, миигин араҥаччылыыллар диэн аха. Оннук уонна биһиэхэ ураһабыт. Көрөргө курдук холо даже Уонна буна олох үчүгэй. Аны туран буну холобур бу аны туран биһиэни бу араҥаччылааһын биһиэни бу таба муоһа эмиэ бу таба муоһа эмиэ барыта биһиэхэ основной барыта суолталаах барыта харыстабыл. Холобур даже бу бу төбөбүтүр иккиэн кэтэрбитер көрөргө курдук обязательно ураһабы паддик. Эбэҥкилэргэ даҕаны, эбээннэргэ даҕаны ити биһи харыстабылбыт. Барыта тус-туспа буолар да? Тус эбэҥкилэр кинилэр олох атын. Бу холобур даже биһи хас биир биһиги холобур өҥнөрүнэн холобур биһиэхэ таба буоллаҕа дии эбээннэргэ самый тотемный животное бу холобур да. Ота эһиэхэ буолна ханнык хас биирдии уруот тус туһунан бэйэтэ туохтаах көтөрдөөх кыыллаах ол курдук эһэ. Биллэн турар буолан бу биһиги көстүүмүтүн маастардарга тиктэрэбит. Ота миэхэ биир этнографическай көстүүмүн ийэм ийэм тикпитэ уонна маастар Тарабукина Анна Ильинична холобур өйдөөн көрүн эрэ холобур манна даже бу мин нэликибэр көрөр буолахна бат таба баттаҕынан тигиллибит быышапка көрүҥ бу билигин бу маннык тигэр маастардар бу ону буона бу краскатын көрөр буоллахытына бу буона ольхопканнан краска барыта аны туран көрүҥ бу айылҕа барыта айылҕа краската уонна өйдөөн көрдөххүтүнэ бу холобур бу аҥардас хараннан краскалааһын эмиэ ити бу эмиэ эмиэ айылҕа краската барыта онон бу аны бу узордарбытын көрүҥ бу барыта биһиэнэ холобур бу кини узорун көрөр була биһиэнэ олох атыттар дии өссө бу хас көстүүм ахсын тус туһунан онон мин байыбалар үчүгэйдик көстүүмүтүн көрбүккүтүгэр олох кылгастык эттибит ону биһиги бу кэлэр өттүгэр бу сибирянкабытын биһиги үрдэ үчүгэй грантовый проегынан кыайдыбыт ол онон буолана биһиги маҥнайгы миэстэҕэ ол комиссия быһаарыытынан бион тыһынчаны ылан Надежда ылбыта маҥнайгы миэстэтигэр кинини. Оттон буонна бары номинаннар, биһиги аҕыс номинаннар бары сүүрбэлии тыһынча. Бакас биирдиигэ. Уонна бары лента кэппиттэрэ. Киниэхэ өссө биһи корона кэтэрдибиппит. Сахабыт сирин араас таастарынан оҥоһуллубут коронаны. Уонна кыһыл лента. Ол онтубутун онтубутун биһиэхэ саамай бочуоттаах киһибит Андрей Васильевич Кривошапкинга көрдөһөн тураммыт чиэс биэрбиппит, кини кэтэрдибитэ коронабытын. Уонна биллэн турар биһи жюрибит сүрдээх компетентнай. Биһи тоҕо жюрибитин компетентный именно ученыйдары, ученыйдар, исторический наук кандидата Акимова Валентина Семеновна кини салайда. Онно буолана туох бар эр дьоннор киирдилэр. Хас бір представитель барыта бэйэлэрин эр дьоннорун биэрдилэр. Бу культураны билэр дьоннор аха. Надежда, дьэ бу кыайан бараҥын эн туох санаалааххыный? Бағалар. Биллэн турар бу бастакы фестивальга кыайыы диэн улахан эппиэтинэс уонна туох Инникитин бу фестиваль халҕанан барарыгар баҕарабын уонна өссө географията кэҥииригэр уонна кыалларынан эдэрдэр эдэримсийэн иһэрэ буоллар диэн баҕаналаах. Сөп. Бу Сибирянка кыдьык фестиваль хаҥаттан саҥа ааттары, кэрэ аҥардары бу курдук өйүү, таһаара турарыгар баҕарабыт. Эһиэхэ иккиэҥҥитигэр доруобуйаны, бу курдук айар үлэҕитигэр ситиһиилэри, кэлэҥҥи кэпсээҥҥит өссө аныгыскы биэрилэргэ кэлэр күрэхтэргэ туһунан кэпсии сырда тураргытыгар баҕарабыт. Надежда эйиэхэ тус бэйэбит ааппытыттан кыайыгынан эҕэрдэ буолуохтун. Итинник көрөөччүлэр билигин саҥа күн биэри түмүктэнэр аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.